Ég heiti Alex Birgir og er Hafnarfirði og starfa sem ráðgjafi í Vinakoti sem er búsetúræði fyrir börn og úlinga með fjölþætta vanda. Það var lengi blunda í mér að mér langi að fara aftur í nám. Ég hef ekki lokið við neitt nám og langa mikið að fara í háskóla. Og ég held alltaf að það væri bara ein leið og það væri bara stúdent og beint þaðan í háskóla. Já, hann Alex Birgir, hann kom til mínir ráðgjöf. Hann er einn af þeim sem að vita jafnvel ekki af því að það er önnur leið í áttina að háskólanámi, heldur en að fara gegnum framhaldsskóla og taka hefðbundið stúdentspróf. Hann kom með gögnin sín, sýndi mér hvað hann væri búinn með og sagði mér svo frá því auðvitað hvað hann væri búinn að gera. Hann er búinn að vera að vinna, fullt af flott starfi og hérna, og við fórum svolítið svona yfir þetta og hverju draumar hans væru. Og það er háskólanám. Það var bara dálítið gaman að segja honum frá því að hann var eiginlega bara akkurat kominn á réttan stað, þú veist, til okkar. Og ég kynnti það fyrir honum og fór yfir það með honum hvað hann geti gert, miða við hans stöðu akkurat núna. Það er þá námsleið sem að kallast menntastöðir. Já, og niðurstaðan eftir þetta var, ég myndi taka sérst menntastöðin að komast inn í háskólan og mögulega inn í drauma námið, eitthvað sem ég þá tengt minni starfstétt eins og til dæmis félagsráðgjöf eða sálfræði eitthvað slíkt. Og frábært að komist að því að þetta er hægt bara með svona og geta loksins farið í drauma námið.